Youenn 'oa o laer. Fin giz ul loen. Pezh e voe paour. An den 'voe tostaat ha n'oe tamm kign bet di. Oh, n'oa ket c'hoant kaout soubenn dreut war an daol en deizioù-se. Penaos ober 'ta? Person e-barzh oa bet lâret deomp hor penn-moc'h nevez zo. Hon hor lart ha kaer! Ar c'hoarvezioù da rez da Youenn paseal dre biv ar presbital pa oa ar c'higer e tiwad al loen. O gaz, la Youenn, ti ar person 'vo kig sall mat, ret eo din kaout ma lod eus outañ 'vez. Setu penaos 'n em zegemeras. Antronoz, d'an abardaez, oa aet ar person da govesaat en iliz ha ne chome ken hag ar rabasenn er presbital. Ha setu Youenn da vont dezhañ ha mont da guzhat dre ar bern kened. Ur pennadig goude 'voe gwell gantañ ar garabasenn e tont maez o picher ganti en he dorn da vont da Geadour da vintin. Pe-se n'oa ket alveet an our war-lerc'h ha jiv setu Youn en ti ha da ziskrogiñ ur pezh menn-tamm ki-moc'h a oa e-stribilh d'ur orzol er gumun ha kuit gantañ maez da guzhat anezhañ er park tostañ en ur bern delioù sec'h. Goude-se e yeas d'an iliz da govesaat gant aotrou person ha Youenn da c'hortoz e dro. P'en voe deuet e dro da gofesaat, setu Youenn da lavaret meur da dogramm n'oa bet graet dibaoe ar wech diwezhañ. Peus ket tra mui da lâr, a c'houlas ar person digantañ. Yo, yo, un dra bennak 'm eus da lâr deoc'h c'hoazh. Ur tamm kig-sall, ur pezh mell tamm kig-moc'h 'm eus laeret nevez zo. Mat, lâr ar person, ret 'vo dit rentañ anezhañ d'an hini zo bet laeret an tamm kig-se diwarnañ. Oh, lâr Youn, me 'm eus c'hoant 'vez da gaout kig vihanennet giz ar re all. Nann, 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 n'eus ket da lâr. Ret eo dit rentañ anezhañ d'an hini zo bet laeret an tamm kig-se diwarnañ. Me, aotrou person, ma faot deoc'h, me raio ar c'hig-se deoc'h. N'eus ket dimp deus outañ. Ha dres, lâr Youenn. Lâr n'eus den n'oa ket dimp deus outañ. Matre, petra 'rin neuze e c'hallit d'ar anezhañ ganeoc'h. Mat, aotrou person, ha setu Youenn neuze da gaout an alpsovenn digant an aotrou person ha da vont kuit. Pe-se, 'benn ma teuas ar garabasenn en-dro d'ar presbital da zizro Kerdour, e welas re vat e oa aet kig gant al laer. Ha setu-hi d'an iliz da lâret an aotrou person, ha hennañ da zeredek ken buan all. Hag aze komprenas diouzhtu gant piv 'vo aet e gig. Pe-se, 'giz ma bet klevet an dro gantañ dre ar gofeseien, e rankas d'ar c'haridiod. Hag e-giz eta e c'hallas Youenn kaout kig war an daol forzh pegement da lodañ gant e gamaraded evit an ened. Ha setu echu e istor Youenn.